Үтүү күн болуктун күндү көрүүчүлөр бүгүн биге Котугулуу Лиги Федеральный Университет тусту салатыгар келибит. Манна кизи таски чүгөй багайы салар улубут гимнастикандан жарыктанарга. Манна тон биге көрсөбүт трикинден бер интерехне көрүнгө андойду үс рекордун олоктобут Гаврил Данилов кытта. Гаврил дурабо. Дурабо. Кай жарык багада? Жарык бага, белемнен эвин. Белин тока кардага барабын. Карда ген Унрукулахан тох фестиваль болор. Именно специально уличная культура фестиваля. Онно кыттыабын. Белин булана онно топ 12 лучших финалистов кидим. Оле мяка проехай, нен баратын төлүллер. Форма шуй да. Форма шуй. Бу да трикинг дене көрөчтөрү бир баһарын берехайын. Тох кантан келип көрүнгөй. Ата мен ак пупунан бу элиңге оксуулар искусстууларга олоорон оңолдубут көрүң болот ди. Америкадан хылжар трикинг. Россияга буллана 15 ара хыл. Бар манна. Россияга. Трикинг ден эти смесь боевых искусств, он акробатика. Сальто роллор, атактарына это билилер, капуэра ден бар, гимнастика да бар, паркур да бар, тэквондо бар, брейкданс даже бар. Билейм булана Россияга уже еще ба тохтар баллар. Он рекустах спортсменнар, которые Андой дуга кадраллер, мастерстволарын. Трекинг ден это все-таки связка де. Олен, чем интереснее связка волан, а че она все еще волар, короче. То ли эндускуна нахпутым интернетке, не бля бля он не бастан циркала дертанан халал ты. Циркала ханны көрүнгө дертан мыкни ханны көрүнгө. Вот то точно не клоун. Тоха ай да вот была. Это алта хаспор твой дюйн. Манник образ тарер гиппитим, фляг верит не хатавутим. Оно балаяга улла на тох девиттере. Сюрагам куаган ден, олен освобождение хуруя спиттере. Олен цирка уже кэн кирбэппин. Антон после... Джарактанума девиттере. Антон спортивная гимнастика барбутым. Оно улла на кувырки юрэппитим. Это тоже базовая гимнастика. Антон балага киран калбыты, олен онын бүтер. Спортивный деятельный. Бүтпүтә, бүтпүтә эти. Антон тохтапову. Хаттис класс бар. Хагалабытым паркурдан. Паркурынан хагалабытым. Жарыктанбытым паркурынан. Паркур деген билем, раз мэлдер ыстанаан илий күүрүнөн ахар көрүнги аха көрүн но биги буланы кырытык атын разновидность это бии буланы занимались акростритден акробатика на улице уличная акробатика дена аттанарыта би наше время би просто сальто ыратыбит таажа вот бастыкы сальтовым булана парка оңурбутум ким сальтовым бизнес центрга оңурбутум үс сальтовым булана токка оңурбутум площадь ленина карга төбүнөн окто окто онтон и оттуда начался мой путь че билигин каякка кыратык бастан кандай упражнение кандай тоқтан ағалы бұдың көрек қайтты. Бастан залы кәләген оны тоқтан ағалы емей. Мен бұл ана хүрекелевит. Эрзігірек бұл әдет. Хүрекелевит. Хүрекелевит, антон разминка. Антон разогрев болар. Атақтан тоқ мүшсі на динамику поработаем. Антон бұл ана начнем уже заниматься трекингом. Сразу күттанема, тоға дәрі трекинг кажется сложным, но бен бравала так кана бен хайен да кастен на ырахан ботак ден мандык баран элпет тан ханы бары залга келем баран биле и бетин ир якын нада эки кан мухундараган он баран иха Kami bar kuring untuk mulai.
Мен булганы то Владивостокка жаракты жыбытын. Ага. Агаларым. Антон? Антон. Атын. Эндер бахта. Оголы эндер бахта. Оо, Нуркал Бахулла. Ага. Нуркал Бах группала хатым. Ага. Үйсүздү чөндү группа бар эте. Аны помимо этого все индивидуальные занятия умрар этим. Ага. Онна шоу умрар эте бит. Ага. Шоу маннек жокускай шоу ботах. Адыратах атын шоу. Шоу программы, выступления. Вот, оно хайрит вид, директор вид. А то шоу ден кадрер ден. Кадрер мастер класс, а. Мастер класс, выездные мастер классы. Короче, он рекал да, тугу нам директор вид Владивостока. Он на федерации трекингова, он на коспитун специальная федерация трекинга варга школа, это трекинг тарката. Он на что идут таркаттым был. Чуть-чуть была я лада. Интерес бар була. Интерес бар була. Руки у груди. Шаг. Мах. Остаемся на ноге. Второй шаг. Мах. Остаемся на ноге. Ставим. Ага. Хорошо. Пошли. Раз. Хоп. Ага. Два. Хоп. Манна кратык тохун каякнапкин. Атаккыт. Ага. Три. Блин, мах вовнутрь. Хопа. Хопа. О, отлично. Потом. Пасынка гер болду пара. По-любому. Анда умадах. Эниттер умадах. Блин. Блин. Пасынка гер болу. Каяган. Ишейде. Блин, блана ответственный элемент. Блин. Булана начало трекинга. Ваш путь трекинг. Бастыгы колону. А, бастыгы колону. Те, называется мах наружу. О, отлично. А ты на так кинул? Опа. Хоп, оба нам на оп. На хат. Ха там. Слишком не старайся наверх. А на картык. Ага. О, отлично. У тебя блин начинается трекинг. Да да. Ага. Бастыкый элемент то где надо, хук где надо, хук где это зацепить. Шу. А так когда манек на. Ага. А ну манек сразу. Манек элемент сулар. Кроме этого майгнит. Ол упражнение лара. А ол упражнение лара. Блин была она начальная базовая хаяпыт. Антон уже серьезно келяпыт. Тебя. Буатаканан направо. Шаг в бок день, это. Шаг в бок. Буатак картураган, буатак конкретно ты поднимаешь, он на мах наружу к нам. Хорошо, еще, еще. А там нади. Раз, два, хоп, три. Хоп, хоп. О, отлично. Детская это хвала. Только, блин, линия нан, старайся идти. Раз, два, три. О, хорошо. Ага. Ол дике сайын көр, ха? Махай наган, ту сторону. Ага. Хоп. Во. Хорошо. Отлично. И все видно. Па. Хоп-па. Ага. Хорошо. Бастыгы элемент мыт уже оңырды бұд. Блин, усложняем. Экис элемент бар. Түргеден берер, да? Хоп. Истаным берер. Манник, манник хайыр. Выглядит мандык майгандыр, короче, ты же кундук, шаг в бок, только так кунка так пакун, тому кунка так, мандык. Ага, тере, тере. Во, хорошо, ага. Дальше, с этого положения, ментан, бэнс, хайд кик кана. Хоп. Во, отлично, это торнадо ден атта. Торнадо ден атта, да, во. Торнадо ден. Вас такой хук ден атта, якис торнадо ден. Вон это уже связка. Ну, хук, торнадо, это уже связка. Раз, два. Это уже начало трики. Тере. Хоп. Раз и... Отлично! Вас только только шутит. Молодец, вообще еще иди. Че, значит, мы не будем останавливаться? Ну, человек так мышцы помнит, а ведь. Белигин была на тох, где бабочка, где на атта, элемент. Манык, майгандых.
Чтобы легко научиться, мы на турохка. Вот так кан ласточка, котон. Подпрыгиваешь, он и меняешь ноги. Ага. Они мана критик опорогин хаямахка. Опоргун сет урокка да. Ага. Вот так кан. Хоп. Ага, хорошо. Они без рук. Хоп. Ох, вот так кан. Ага. И. Хоп, отлично. Хорошо, хорошо. Пойдет. Ага. Аны была на заход. Блин, крэджэнэ гюн, манэк онью варэ тэдэ, я волна. Бу блигэн и тэнэк жу волна муравот. Только илигэнэм ботах, а всем телом. Хоп. Ага. Во-во-во-во. Ага. Аны как будто бы кроссовка гэн хайгэ. Банна гэн, ага. Манэк. Хоп. Хоп! Кроссовка. Хоп. Во-во-во, отлично. Ага. Аны. Аны станавал, вон и меняешь ноги. Ага. Хоп. Да. Да, да. Ага. И. Во-во-во. Отлично. Еще, еще. О, еще, еще. Ох, наоборот. Еще. Ох, костер здесь. Руку спортсмен, да? Спорт никогда не уйдет. А че она была на тох? Че бери еще связка код дырю. Но вначале не хук, а? Бастыка была на торнадо горох под. Антон уже морях под. Торнадо. Так, хук и бабочка. Ой, куда? Ага. Тере. Бастан торнадо, дыди. Бастан торнадо, Антон хук. Ох. Торнадо. Хо-хо-хо. Торнадо станам, брат. Бастык истанаган, Антон уже манык кынан. Аяган. Да? Куда уж? Раз, два, три, четыре. А, это бастан тевен маранде. Бастан торнадо. Хоп! Раз, два, и... Антон! Ага. Еще, еще. Ага. Манык, тох. Босховарарген бладди. Хука гордохпана, плечи нужно оставить сзади, манна. А че она инерция тахсяга, гайта, кальяга. То есть все кадрёв, манык кына. Пэнс. Пэнс. Бро, балан кырыра. Да. Эргия марында. Ага. Эргия марында. Раз, плечи, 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 плечи. А, пойдет. Так, следующий элемент – колесо. Хатыр был так. Колесо, ну да. Манны, да. Сера. Ханы на хатыр это не да. Поддержка, давай. Ой, учи, еще, еще, еще. Огонь. Многие мои ученики так не умеют. Да? Конечно. Это не тух барба. Инкю лябит тух барба. Илигинен үйін шөлік тұтаған де, мәң көрпіз көн. Аха, білем бұл ана тоқ. Өсі білді өңіраққа. Күлі. Рыс. Два. Аха, хорошо. Отлично. Ота чөп-шөп трикинг үші. Бітті мен күтті бараған кардаға. Перехті. Бітті ты үші готов. Ачаны икен бурабалан қырабыд да, сияскына ете. Қаптық барабыд. Маны кынаққа, ә, білеген. Торнадо ұрабыд. Пуңыз, мұны. Маны кынабыд, көлі, ә, онтон бабочка. Де? Ага. Тәрі? Тәрі. Бастан торнадо. Торнадо, ага. И... Көлі, ә? Онны бабочка. Пойдет. Уже инчук-тан болуын. Айка-айка. Чара, блин, муллана. Джиннах. Тритин көрекха. Мен жауылдар бұл көрім. Бүдеқта. Көрдіға ғылағын деме ғылағын деме ғылағын деме ғылағын. Білігін боллағына. Ганяны көрекхайын. Ганя. Түріктерін көрекхайын.
Олар үні көйәстінарға түхі жарқтанық, түхі жарқтанық, қасыл жарқтанық, үйәстінарға. Просто местеттің бәрі. Ән тұқым жарқтың үнікі? Мен бұл аның қырас деке, аның үйәйін ұстынан бар славай бұд. Аның силовой бар славай бұд. Тұқпын үші бұд. Толқыш. Аға, толқыш. Түш, сайын бар. Чайнаушы. Панчынен атақ. Хирттен анинагыр. Резкайын атақ ба? Нұң күткі дайлағы бүлчім. Бүлчім болдар да. Толқыш. Инир. Инир болдар. Олен. Жәрі? Бәте ата, мен ғағамда қастым ол ақытта. Жәрі, мен метр әттен алты олым мен. Атағым анна әдірді. Пашты көнінің дүйе. Үйсі ғағын әдірді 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 Это ощущение, конечно, ощущение, ладно. Постоянно умрован, чувствует дух, когда варганы. Когда калярны, когда катактар калярны. Брат, ты чувствует дух. Но, когда калярны, еще один калярны на ох. Пух, эмоции. Ну, еще и тот элемент. Ну, когда были раны, холон, вегас на мукер. Вегат. Она то парни, чувство есть, что я чувствую я на так. Оно ол бы лав контролирует эти моменты. То директ. Маги слова меня объяснить? Да. Вообще не объяснить. Ты умнан кем бы харбак кмалай? Бер тупо. Да надо чувствовать, да? Ну что это ха? Не рекорд ого мам бүгін бірді. Ола. Әте тоқ чәрі? Әте, свитч ден аттақ элемент. Бір атақ кінен ұстынан, тоқ күндік. Оны ұстыны бар бұдды. Только етені күндік, только сәлтілігін. Кылы, кылы күндік. Тыны күндік, только сәлтілігін. Әтені күсі бір элемент бар? Менісі күндік де. Чук. Рекорд күндік. Етені күндік, только сі бір бінді. Әргүндік ұрашылар, әте күндік Саха хергенінік. Бәлері көңір болыптыр балылар. Ол күрдік ғайны қолығыр әті оғы жән дұруы бөті төхедіметтен қоттен толы баққа. Алғы жәрттенен бар бұд. Оның бақшы олған үлдік сетейлері сетес бет. Ол өме күшті қанаттан тұлғықта. Қолығыр әйін әйгін бұрастар әділдер. Әнің бұлағына жәрттені ұқтақын, үрелін қуаған, туғыр қандығыр орғырын қуаған, оның жәрттенімен жәңгі әдәңгі бәлері бет. Құрығыр, оның ұлаттан Антон Тоқтауаққа ғайны халғы жәрттенен бұл үші бейді қатылығын. Аң дойдығы үш рекорды олақтан тұрыр. Аң дойдығы күнді көрі әтшілі. Трикинг дейін әте сальто оңырыр көріңі. Ой-ой-ой. Тераз набрайсы трикинг еді. Аха. Антон, рекорд оңыр бұт көріңдерің қанықтар ей? Ленкі дүрем. Аха. Әті бұлары рандарқа тоқ, акробатика туыны. Аа. Бұл білейін, бір атақпына қия, білейін рандар. Бі астымыдым де. Аха. Бұл білейін, күдірі 3 вин, 4 вин пробуы. Аха. Рекорд бұлары 5 вин. Білейін, 4 атын. Аха. 4 доңыр ол. Антон, рекордқа бар арғында қана мен тұстырым берем бұл айын Аллах аша. Табыллығы оған әме хөп бұлай дейді? Онына табылдан қалан ән қаядан? Ди, табыллағына әдін насто дейді элементі. Сүсті оқыттаққына бейдәрі табыллағы. Аллах. Ачағын Аллах. Мен кеттіңіне. Ити мировой рекорду бестер ауырды. Дәм в своей жизни. Бестер әкен қатырмыда. Қара көліңің тоғыңың кәлер әліп әтті ұлақ? 1 мм шайдыр. Күрітік, қыдық әмет әдінің бар дақкіні сөйіп, сразу ақтын түйәғады. Жәрі? Оның бірдің үдіп бұлда. Бастығы тоқ бұдың қайықыра? Жәрі, жаным апыдың. Бастығы рекорд бұд. Стили күні қыдыра.
Бастыгыры көркөн онна токтогон ордун бутта дие. Кадар атанык түһөнгөн. Биле атаккан өлөр бүтүн дие бастыгыры көргөн онна да. То мен ак купунан онну күбүгө дие. Мана мана. А. Нагрузка бу атакта калекта. Мен калекта атаны бу атак бар келет. Жара, күнді көрекшілер білген ғане болағына ан бастығы холоқтауыт рекордын түгінің орыр, көріңінің орыр. Ол дүрженетін, бұтты. Ол дүрженеті көркені ан дойды бестер кейін, ан дойды, бүтін ан дойды рекордын ұлақтан тұр. Кемді оның қандықта акарабат оңғырылик, оның ол бейін сақа сірігер олары. Тэр үстер ген көрді, бүйін болуғана төрттер ген көріқті. Оның өт жауыт, іспетер құдық-құдың тұдауыт онында жа. Күтін! Төтергер болды, әте бейінтен көріңін орында, бейінтен нұшылайттаға дүржейіне. Оны көне 5-тен құран рекордың оңыр бұда, сөйбейді дағатылығын. Онтан білген, ол бейхей олағына қасты да әрген ұстынан, үстікке тие ұстынанын бейді кәлері 5-ті ұстыны. Бұл дейін төрден орында. Төрден үйбір ақына. Сонда күнді көрәшілер бейге ғаня мақтаны қайын. Оны төсетігіне барыған, фестивалға барыңын 12 егер кейбіккер мақтаны әрді дейбіт. Мағар 6-аға келеп. 6 егер кейбді қына. 6-аға кейдергер бағара бұд, оны төн маңды тетімінген үртті баққаған, оны күрік формаға үрденген, аға херен ататы үрден бағаған алтын терді бі Шөдігілі қамдан маңық оғылыр трекінден көріңі әлбейт өдіңдар. Оныртан бұл спорт көріңі маңық тәрікті оғылыр құған жылыққа хастуаттар. Маңығынан әтчілдәлілер, оныртан күрдік тағаны құрып әтқан өттіңінен сайдалылар дейін әтекілім бар. Оның мақтал, мақтал әйеқа. Мақтал әйеқа әме, шөбәдік оғылды өт. Оныттан күнді көрекшілер бейге әр бірді ден беріп маңын түніктенір, оныттан аныскі неделі әме көсе құйды.